Selam i pozdrav dragi moji. Za današnji iftar sam odlučila da pravim punjene pogačice piletinom u sosu od gljiva. Za tijesto nam je potrebno 400 ml tople vode, jedno jaje, to ću sad sve izmiješati. Dodat ću jednu kašku girmi. Jednu kašiku nepunu soli. I ostavit ću da to gljiva malo nadođe i onda ću zakuhati. Kada je ovo malo odstojalo, dodat ću 3 kašike ulja. I zakuhati. Tijesto treba da bude malo tvrđije. Tijesto je gotovo, vidite, malo je tvrđi. Ostavit ću da nadolazi nekih 40 minuta. Sada ćemo prijeći na piletu. Piletu sam izrezala sitnije kockice. Nju ćemo ispržiti. I nju ću dodati samo malo senfa i vegeta.
Dodat ću kašku senka, manu. Vidjeti. I sad to se trpi. Pilet nam se trpi. Skoro je gotova. Dodat ću u nju još malo vrhnja. Vrhnje sam stavila i ovo ću ostaviti da se ohladi da bi mogla puniti leptine. Sada ću praviti sos od šampinjona. Izrezala sam glavicu luka sitno. I dodat šampinjone. Luk se isprži, dodat šampinjone. Ovo ću samo posaliti. Šampinjoni su gotovi, dodat ću vrhnje. I tu nam je gotovo. Pustit ću samo da malo prokuha i gotovo. Pa ćemo praviti trahanu. Sada pravim trahanu. Ispršit ću malu glavicu luka koju sam sitno isjeckala. Kada se luk isprže, dodat ću vodu, oko litar vode. Dodat ću jednu kocku za supu i malo vegeti. Kašku ajvara ću staviti. Malo celera. Dodat ću i peršina. I ostav da prokuha. Kad prokuha, dodat ćemo trahane.
voda kuha, dodat ću krahani. I ostavit ću da kuha na laganoj vatri. Tijesto je nadošlo, sad ćemo praviti manje loptice i razvijati. Ove ću praviti manje, jer ću ih puniti mozzarellom. Sad ću razviti. Tanje razviti slobodno. Vidite, sad ću puniti. Sad ćemo i ovo sa mozzarellom. Peku se u zagrejanoj rijedni, dok je napravite odmah i pečete, ne čekate da nadolazi.
prvo ću ovo sve razviti pa ću onda i puniti. Sad ću puniti mozzarellom sirom. Iskreno po meni su ovi ukusniji, ja više volim sa mozzarellom.